phung kaham jotana no te haina hailam so tinini katal video tini nga Saraswati puja sinago mwtai rina nai tong kaman bagui ang tabuk tukui paikha tukui paio khumrok kholnai ganarok no phunuk tongnai nai tongdi. Khumrok khol pai bekha khole ko tabuk mwtai ni mani ro hui pai gina hoya koi mwtai ri nai tapung ka mwtai ri nan bagui chung prasad sanamui tonglayo manai bai tabuk sanam pai ko ordek sanam ka tabuk sanam bai ko ang mwtai si ri tongkha ke nai tong ni na ro bo tini ani mwtai ri mani ke o video khlaini mai to Saraswati puro hai pa no jara green bagui ri jai ang tongo tini si jara manchi uri nani ke na ro pai jara lagi ri nai tong ni to de phunung nai tini tam tam khlai ja tabuk mwtai ri ui pai gina ko. Tabuk hingga sinara mwtai paikha mwtai pai ta prasad chanani chapigi tonglayo fruit drops nahai paikha soya koi te koyang prasad chapigi tongo hingga angka naikra rai tongo tabuk hingga naikra rai ta tini video kisa khai tongo iko naikra ri nai te tabuk jeton reading bekha chalai sinai iko hingga baba kai chai tongo yango te GNL video khai jakmani mokang hui tongti uta ta khai de ne tabuk ngai prasad chalai gina oke, aman ta. Sing tabuk ang prasad dok sabai khai go yang ma khai ma sai tongo. Apel ke sa kana. Prasad dok sawo ya koi pai mani ya gula ta borai mu khi sa hinai tong lai sing ko. Mosorok pias khaina ka yogia koi gata borai muki chalai nai ka borai muki samang samang kai sai pe khanga yango pail ni bukhnai ra pui tonglai mani haina sugoi kok sari te kai asek no te sari ko malai ni do nai tongdi sari ka ham jato no chung tabuk na Saraswati berai nai ni thangna ni nalai tongo palkhai yango jato na tongoi ko basai songrok ma songrok bo phainai ga baisang rok tongo angkhor bai ko tabuk usini nok ni usko na thai nai saka ga tabuk sing thai tong lama angkhor lai ja yango anjing ka telang namu siang suka wa kesang ala kesang jago kesang ka tatai bai di hai olo khai kesang ya ang ma song phai jong ma na se camera phusa ma hain khasi do na tama sekarang itu macam tabu angkor kai ko yang go palkhe nasi di po tabu moto thang tong sung tabuk satong sing tong ko gora chino nogana no skolo pasa jara khota horo
Sari apa masuk tabuk? Kami dong sana ini. Ih, corona sekolah. Ih, kau aja sekolah thali dong tabuk. Ih, corona borok sekali kau sekolah. Jadi kisah na kun. Last best jangan bagi hinda. Kun pan bongar decoration mo kering hadi. Kesari sangka pai kasana. Decoration. Segdagor kesari salai sinai. Kesari rock. Eko mona sini para fasini school. Kena engsu kita. Ih kor kesari salai temurang. Tabung ketika saya jaga tangi jomo arang proses cawe aku pakai angko mong ketika saya yang logo di yo kan nam sap nggak bab boy so berklarika tabung kor calanya yang kor ketika saya decoration lo kajak tangkai amino arang kisah kisah saya pilih tabung ketika sana kodal joto no jeng palkhe no phalekya de nai tong jaro ni mwtai rok ba mahai nai gina kisah orang kacare rong masai tong lai ko dara ni musla bai ni musla kan tam jak lang borok srai rong masanam phung jaga ta angkai kan to asa khanai me copyright klai ne kaman bagino off khaya koi video simna phunugui ma kata angkai tabuk sung khesore rok sai pe kha angkai saya sabaya koi kisa sui tang lai mani ka borok masalai tong ka borok no haino naisi gei naili tong lai ka borok masai pai ki thalai ne hinai Giamono, tabung kai jeng thang laikha katinin video so jarang sinai hambai jeta nar pai se jara nai toman bagite sama lene kata video